Seta Bongo Sena Bihar Sena Rasi. Iphong phong ni kan. Kardom, kadokave aphanta SE channel along kelang korte ingjir an aphanta nanglitum aphan birta arjupon iktha. Lapen pini jasemet pet birta nanglitum aphan kethanji abang arju paprap iktha, lapen video kelang nanglitum ington ikri lapen athe chini pakatu. Lasi neli kipudamji alamthe abangke kasorsa dam kali lapen kapachini arloso aphan. Nanglitum emek adong plap nanglitum chethon ma? Neli ta chethon, nanglitum ta chethon tahai. Inut arloso kelunai aphu kavenai ne pine kai pu tangte adim si chethon dam. Mate haladak aphan tong pachethonji ma? Chodin nangne, akhei nole neli kipudam kali. La-an believe le pulote nanglitum pader dipen pen video lang ik chomo. Lasi nanglitum video teme lang ik ponlonglo mate thek ik ponlonglo. Neli kachobei alam kali. Alangli kekan besi ta haladak pangkep chok an video chobonai nangne. Emek along chethon cho he. Kachethon asi kachenam bo. Jongsi nangli kachethon hala kachenam kali pulote nangphu haino aphansi nangli keklem pulote var ik choro. Chosma pangkep chok an nangnelo. Kai pu tangte adim aphan kenam pi kali ke. Chethan pik nangnelo, angdeng kaprek longle dam nang. Lapen S Inghi along nangkelo abirta Mohon Teron, alangli nangkelo abirta pader dipin pen chethan namphit lonang. Ahok, IAS retire J I Kathar kipu ahok. 1000 pi-un tahai. Seta alakh alakh pi-un CM ta. Laso alam kaningje ahokpet. J I Kathar ke ako alo si kacharle lapen Sixth Schedule aphan kapangtangji ke ajat ta klem un lapen ajat ta chesong un. BJP atum baning mathalo Sixth Schedule aphan kapaphukji aphan pu-an bor-i. Ason ason asong asong ta bonai bomlo. Sitame J I Kathar ke klemvet dovet. To tangte alangli alamthe arjupon iktha. Suri si PG mene, seta Bongo Sena Bihar Sena Rasi kopi la lege do ito aphan. Alangli klem un-e. Athema ilitum a-Karbi a-MLA lapen Garo ta lo inut. Alanglitum assembly along Direct Recruitment Act pu a-law alanglitum pepass det. Halabangso a-law along pilo kipu, Grade 4, peon, chowkidar, LD assistant, la kadokave mondol, la kadokave anta, Grade 4, Grade 3 anta kangvaiji ke State Commission atum, State Public Service Commission atum si ingvaiji. A-law do hala, Direct Recruitment Act along. Lapen alanglitum pulo. Lasi J I kipu alamthe mente nanglitum arjupon iklo, lapen thekpon iklonglo, lang ikpon longlo. Nanglitum neliphan prapjin pen question nangpitha mate answer nangpitha. Alangli ahokpet si alangli keklem. Rat akesung jokphun nangji. Nangsomar nangsu anta mo-an la Karbi Anglong pete Karbi atum jatsi do nangji pusi alangli kamatha. Just ta kamatha pente ajahak kaprek atum, asong kaprek atum abang paphukji aphan matha-o. Lapen Bihar Sena, Bongo Sena pu J I Kathar puver ahokpet lo lake. Ilitum along de ya ta son le plai pita Bihari Bongali atum abang CM EM atum latum aphan hodai chatla. Non Pawan Kumar ta ho punon kopi pine aphan hai-elo ke CM ta. Lason thakthak lo. Kethom angdeng along pader dipin pen damthur phit lonang Rustom Timung nangkelo abirta SE News along arjupon ikdet tha. Pirthe angkang along kaphere meme nanglepo, nanglepo, nanglepo akeng kethe pulote ingnar. Langroi along nangkap-etlo, lasi chere nangji, chere nangji, chere nangji. Cherere pute kaheno angdak si doji. Lapen ehem erit nanghumri tahai mate nangpahaino tahai. Te alanglitum ingnar atum lang along nangkekap abirta lang-ikdet tha. Lasi nanglitum thekpon longlo, ingnar lang nangkekap loklo dei. Nanglitum cheri tu mek jang chepang-ar tu. Sita arnam he, arnam puvoiphit sita bang ok thedung kaphere dun nangji. Dak helo do. Jo. Chinilo bo alamthe abangke. Four. Damphit lonang. Lasi inut amonit kipu, netum klemrap pet pet tang ruru rara langpon Ronjit Teron along pu. Lam ningje-ik the ningje-ik-ne ku. Lam ningje-ik the ningje-ik-ne nang. Lam chington peren pram te social media along kevang ta leve. Neli alangliphan kipudun tot kali. Lam kaningje thekthe pen neli kipudun tot kali. Lapen alangli lam ningje athe pachondak thekthe ningje thekthe chington peren pram apotsi neli kipudun. Neli tong kipudun tot ma mate alangli lam kaningje tong kachington rem ma chington te ma lang-ik deno. Program, komat pulo klem pulo Ronjit Teron pu, Ruru Rara Entertainment alongsi, alangli halaso dak halaso, hala, Ruru Rara Entertainment pu along, hala daksi Ronjit Teron pu inut BJP worker bon. Halaso itum amen en pensi, halaso cheque pensi neli, hala pensi klemrap, ama halaso cheque pensi neli han 6 lakh thekdam longji nelitum parai harai pen. Lasi nanglitum thekpon longlo, alangli lam ningje koson angdenglo. Lang-ikpon deno koson angdenglo. Nanglitum si chinilo koson angdenglo. Inut BJP along keklem abangphu. BJP along keklem abangphu Ronjit Teron pu ne kopine amen alangliphan chongthuidet tang. Son bahinu tangka maha pen chongthui pu abangke. Neli sodak pen penremlo lata. S Inghi channel pen sodak pen penremlo. Kijutsi mate fight number along kevangthui pe pirthe adang. Chethangpik ananglang, chethangpik ananglang, chethangpik ananglang, pirthe adang. Inut banghini lunse putum lun lun poing tonkok titi. Lason ma klemkledet nangji. Lason ma klem ponpedet nangji. Ko-an ma ove kimi aphan kerung pon keja pon labang klem nangji. Theklo, relo pute ingtonkok bahaino. Ne cholongpo dokdoklo pute ingtonkok haino. Ko-an ma nanglitum kethek la-an nanglitum bang aphan ove kimi aphan rung pon nangji. Inut amonit asi arjumepik lapen laso video lang-ikpon chom. Ala, ayat alun ta chalo tiga ta. Iphong phong ni kali aphong aphong. Nangphan nangchot kaike ne nangtheklong. Hachever nangmumang, nangmun along. Joi joi kaike nanglam keparno. Nangse soju mene no iring jo. Sengve nangdo epu kepu pelo. Nang pen pe asengse kapherelo. Tapi alar seki ke nangnelo. Okay. Kanghon ta tiga. Lalo dalo. Oh, kosonlo, donmarli atum jumesen di. Alangliphan anso support nang de. Lasi prapjin pen alangli si arjulongpo. Lasi alangli lo nangkaparju asi arjumepik an. Mo alangliphan ilitum bor-i pen arnam adak atur pen angsong pali lonlo te. Ilitum aphan nongme vanpi pu neli ning chethe do. Alangliphan bor-i pidun sinang, cherapdun sinang, arta vipi nang pusita alangli lunsepo kemanji aphan bor-ipik. Lasi pini abirta pen anchotlo lapen langme samteng ilitum subscribe tha lapen share tha lapen chokche dokok pulote neliphan diya tha. La-an lam than pensi ingtonkoklo, kardom.